Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Marc 2026, budbar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye Mongdu townor atrafot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare lagatar e Nazi Mog bagiye honó kosúri sára mone hoódde héndilla gorí zulúm gorér ar guli marer. Mongdur uttore Oke fara ziyán Kúlabilor ar Boillafarar dháke asé. Yíantu tinnúa manúic elaj goríbolla Bangladecót aiyédde thaimor mazé ítara nafor doijjattú Bangladecór BGBr hátor mazé dóra háiye. Zeéñtte tará dóra háiye héeñtte BGB ítarare wapes Bormát durai diyé. Héen thaimor mazé bordarot asé de Mog bagiye hítarar uzu guli salaiye. Guli salaiye de thaimor mazé ekzon hítarar hátot zinda dóra háiye, ar duizon ehón foijjonto honó hóbor sára lagatar aijja 2-3 din lóti óigiyoi goi, manúic híinore tuai nofar. Ar ziba zinda dóra háiye híbar nam Halaiya, 26 bosór. MDN or report mutabek zeéñtte ítara doriyar sorottú uiththé kulor uore nizor farar uzu zargói, étunor mazé Mog bagiye tarár uzu 15 minit foijjonto guli salaiye, yárbaade gireftar goijjé. Ar zinda Mog bagir hátor mazé sóiyi salamot ekzon asé de híanor hóbor asé, bakigín ki guli fori mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, yíano hoi nofaré, tarár ehón foijjonto honó hóbor nái. Farar maincór report mutabek, ar ziba Halaiya hoi zinda gireftar goijjé, híbar honó hóbor nái de yíanolla bakigínor hálot ehóno hoi nofaré. Maincé hoódde mutabek zodi ítara guli fori mori giyé goi de óile lacó nofa, endilla hálotor mazé. E zalem Nazi Mog bagiye lagatar Rohingya ókkolore guli mari cóhid gora óite ar monmani gireftar gora zendilla zulúm asé héndilla lagatar gorát asé de yíano MDN or report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar e Nazi Mog bagiye Búsdongor elakattú Rohingyar nojuwan ókkolore gireftar gorí lapata gorí hóbor sára gorát asé. Goto 19 tarikor mazéyo Búsdongor Feroula farattú acanokot 17 bosóijja uggúa Rohingyar nojuwan fua zibar nam Muhammad Ayaz, bafor nam Foyazul Islam, híbare gireftar gorí hóbor sára gorí félaiye. Ehón foijjonto farar elakar manúic asé de hítara becabeci dhorar, ar hon hálotot asé hoi nofaré. Ar ehón foijjonto family member ókkole aijja faijje hoi nofaré de Mog bagiye Muhammad Ayazore kiyólla kidnap goijjé. Ar farar maincór ar family member ókkolor report mutabek hítara ehón foijjonto sinta gorát asé de kiyólla gireftar goijjé ar hon hálotot asé yían honikké hoi nofaré. Ehón doriyare hoçé nigiyé de yíano hoi nofaré, kiyólla dóijje de yíano hoi nofaré, lagatar kucíc gorát asé. MDN or report mutabek ehón ziín aijja faijja manúic ókkol asé ar family member ókkol becabeci dhorot sintat asé de yíano local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagi Mongdu Búsdongot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare dhoilla bodhoilla torika loi lagatar lis saran gorér, zendilla Mog bagir matahát asé de ULA committee íba lis gorédde. Ar lis goríbar cómot de hítarattú zorurot óiye de héndilla gorí maincóttu hotábattá ókkol fusár lor ar héndilla gorí fotó mara óite zetorilla tarár zorurot asé híinore fura gorér. Héçe bútore ehón asé de manúic híinore saran goré de héndilla maniyo uçé, ar nizor nam, farar nam, ar hon elakar, endilla kessú hotábattá ókkol fusár lor, ziín Mog bagir moksod fura óibolla. Zendilla age military council hókumotor ottór mazé bosór bosór lawakaye goittó, héndilla goríyare gorér. Ar héçe muúntu zai Mog bagir ULA committee yó e manúic gona lis saran ibá ULA committee ye goijjé de héndilla yó mani ókkol uçé de asé. Ar edda hottú ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, Mog bagir hátor mazé yar age lóti Mongdu townor ar townor atrafor kessú farar lis ókkol, maincór lis ókkol, ítarar hátor mazé age lóti loiya diya ókkol asé de asé. Faijja maincé MDN ot diyé de report mutabek Mog bagiye zibá saran gorér íba muúntu ítarar hamot aibólla ar tará híbare hondilla hondilla estemal goré yián farar maincé, elakar maincé hoói no fare. Mogor zobordosti endilla lis sarang ókkol gorédde asé, muúmikká yó beggúlun zeduggún ehón Mondu Busidongot manúic ókkol asé, híinoré gorí zaibou hén hoiyó Mog bagir torfóttu ar ULA komitir torfóttu hoódde yiáno tará fúinne de yiáno zanaiyé. Erbade arekkán zoruri hóbor, 2025or mazé Bormar militari kaunsil hókumote 2021ot ana kú gorí baade loitiyaré 4 bosór baade 5 bosóror cúru loiyaré bút goijjé. Bút gorí baade ehón Bormar mazé militari kaunsil hókumote fura moksodoré hásil goríbolla militari kaunsil hókumote taráttu lagedde héndilla goríyaré fura Bormar mazé bút nogoilleyó taráttu ziyót ziyót zorurot asé yót yót goríyaré ehón foijjonto Bormat palimen foijjonto nuwa goríyaré boni giyé goi. Ar bút goijjé de ibár mazé raza honnúa bonibóu ar kanun hondilla óibou, iínor tortib gorér hén hoói Bormar militari kaunsil hókumotor torfóttu thaime thaime hóbor battiri ókkol duniya bórot de de asé. Ar ehónor hóbor mutabek Bormar zalemor sordar militari jeneral Min Aung Hlaing ehón nuwa gorí decór president ar raza óibolla bóliyaré sarjari goijjé, motolob burattu hoicca óde uggúa sam thait goré de elac asé de híba goijjé de yián aijjar Bormar midiya ókkol hás gorí BBC óti, Irrawaddy óti, Mizzima óti fottí hóboror mazé hóbor yián lekédde asé. Fúañti fúañti Bormat arekbar militari kaunsil hókumotor sordar Min Aung Hlaing dubara raza bonibólla, decór president bonibólla bóliyaré hamoré cúru goijjé. Eçe bútore 2025ot goijjé de bútoré kamiyab banaibólla bóliyaré ziín zorurot asé iín furafuri toiyari goijjé. Yárbaade gar sehétoré mozbut gorí dubara Bormar raza boniyaré ham gorí zaibólla bóliyaré sarjari ibá goijjé de hén hoiyó hóborot leikké de asé. Motolob nuwa gorí decór zimmadari razar ham yiánoré loibólla medikal report behétor óibolla bóliyaré sarjari ibá goijjé de yiáno leikké. Ar sarjari ibá Indiyar dhaktor loi goijjé de yiáno hóborot leikké de ettú zana giyé. Bidecór hóbor, duniyai bórot bodda larái cúru óiye de ek mac lóti órgai, takriban 2 din hom asé. Gelde ek macór laráir mazé Amerika, Iran ar Israilor dormiyanor mazé lagatar larái ókkol jari asé. Aijja 24 góntar bútore binnar thaimor mazé Israilot arekbar Iranor torfóttu bári mizail hámla goijjé, ziín balastik mizail ókkol, ziínor zoriya Israilor hoyekkán zagar mazé nicána banaiyé, ar boro boro bilding óti, ar yar age zeduggún endilla balastik mizail ókkol maijjé, yáttu aró bári takotor sáñte goto háilla duijjar thaimor lóti háñzor no fán ziín hámla ókkol goijjé Israilor mazé, iínot bári nuksan óiye de yiáno intarnecenal midiyar reportottú zana giyé. Yárbaade ehón foijjonto Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu ehón hás gorí Middle Eastor mazé aman cantilla bóliyaré Amerikaye takotor sáñte fouji takot óti ar nevi laráir sóru saman óti zetorilla takot asé iínoré beggúlun boçái dibólla bóliyaré endilla fáisala goijjé hén hoói aijja binnal óti intarnecenal midiya ókkolor mazé hóbor ókkol uiththé de asé. Héçe bútore hás gorí fáisala yián Donald Trumpe yar age ekkán fáisala loil de, zeéñtte Hormuz doriyaré zodi fakka gorí azad gorí nodedde óile Irane, yíanolla bóliyaré Iranor mazé bári hámla goríbou hén hoiyaré ekkán estep loil, yíanoré acanokor mazé 5 dinolla foijjonto Donald Trumpor torfóttu bon gorí dil, motolob 5 din foijjonto larái bon goríbar hotá dil de asé. Hían larái gorédde híin ziraibólla né náki ceasefire larái bon goríbolla bóliyaré program ókkol goríbolla, yiáno intarnecenal midiyat lekédde asé. Motolob ehón foijjonto Middle Eastot doriya ókkolot óti hár zagar mazé Amerika Israilor takotoré boçáibolla diyan hóbor diyé, hían Middle Eastoré hefazot goríbolla ar ehón foijjonto cúru goijjé, mogor joldittú joldi hían amolot ai zaibogói, motolob doriya kobza ói zaibogói, ar takotor sáñte híanoré gorí zaibou hén hoiyó Donald Trumpor boyanot hoiyé de asé. Ar dhákottú híanoré jowabor mazé híanoré kamiyab goríbolla Doin Kuriyar Amerikar militari embesi asé de híbaré yó Middle Eastor mazé aníbou, yárbaade Japan loi foijjonto miliyaré ham ibá joldi cúru goríbou hén hoói Donald Trumpe kúli am domki diyaré hoiyé de yiáno intarnecenal midiyar report zana giyé. Yárbaade Iranor torfóttu Ehón foijjonto honó juab no de. Ar Donald Trumpor boyanor mazé ducmonoré honó ottór mazé rahám no goríbo, ar yián hóbordar hísafe hóbor boyan Donald Trumpe diyé hén hoiyó international media report zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Iranor Hormuz doriyar mazé Thailandor malor jaáñs ókkol ziín fáñsi táikkil, ehón híinoré sóiyi salamot Thailandor mazé wafes foóñsibólla ar Hormuz doriya yián Thailandolla bóliyaré kúla tákibolla bóliyaré Thailandor uzure foreign minister, Thailandor hókumotor Iran adde Oman loiyaré uggúa tobadala hotábattára hoiyé dé yiáno hóbor niyóille. Ar ehón foijjonto Iranor torfóttu hár hálotor mazé Thailandor jaáñsoré aza goittó dibou, Thailandolla bóliyaré jaáñsor rasta kúla hén hoiyó ijazot diyé dé híyan BBC hóborot leikké dé asé. Ar ehón foijjonto ziín goto 11 tarík Maricor mazé bon ói táikkil dé malor jaáñs ókkol Thailandor asé, híin wafes rowana Thailandor mazé mal loiyaré gólibolla, endilla korib korib foóñsibólla rasta óiye hén hoiyó hóborot leikké. Ar eddáhottu Espeinoré yó Hormuz doriyattú aza gorí felibólla bóliyaré ijazot diyé, ar ehón foijjonto Espein loiyaré yián muahida tatallukat behétor óiye hén hoiyó international media report zana giyé. Ar Reuters news agency ye UN or mazé Israelor nomainda asé dé ítattu fusár loiyé dé Tel Aviv e, motlob Israele ziín nuclear hátiyar rakíbolla bóliyaré ijazot asé, mogor hé ijazot yián zibá Middle East or mazé oinno dec ókkol asé, híine rakíbolla ijazot ar hók kiyólla nái hén hoi fusár loiyé dé asé. Motlob eddáhottu gelde ek mac lóti óiye dé lagatar larái Israel, Amerika, Iranor dormiyanor mazé solar roiyé. Ar eddáhottu Israel adde Amerikare dec bidece duniyar boro boro ittehadi ókkole lagatar tonkid gorát asé. Ar ziyán duniya bóror support asé yián Iranor fúañti. Yar baade hás gorí Amerikar parliamentor senator ókkole goto hailla parliamentor mazé takriban 2 billion foijjonto dollar ehón larailla zorurot óiye dé híyanoré Amerikar public ar Amerikar dece hás gorí ehón soledde larailla nodibó ar yiánoré inkar gorí diyé. Inkar gorí diyar motlob hoiyé dé Amerikaye Israelor fúañti miliyaré larái gorédde, larái ibá Amerikaye Israelor fúañti miliyaré gorédde híyanolla bóliyaré muúntu senator ókkole zibá dollar hóssa ódde asé, híbaré boói nozaibó hén hoiyó, hoiyé dé yián hóborot leikké dé asé. Ar eddáhottu Kanadaye goto hailla mongolbar din ziyán ehón Lubnanor fosímdá hottú mamela ókkol soledde asé zomin loiyaré Israelor monsubar bútore híyanor mukálofot goríyaré ehón foijjonto Kanadaye honó ottór mazé ducmonoré sán nodibó ar hókmottari fottí zonor hók híyanoré ehteram goríyaré hás gorí ducmonoré hótom goríbar mutalaba goijjé dé híyano hóborot leikké. Ar eddáhottu Amerikar raza Donald Trumpe ehón larái bon goríbolla bóliyaré diyan decoré mokoror goijjé hotá solaibólla, héçe bútore ekkán Pakistan. Pakistanor raza Shehbaz Sharif loiyaré Donald Trump loiyaré endilla uggúa polisi larái bon goríbar gorédde asé híbaré Pakistanor raza Shehbaz Sharife furafuri anjam di faribó hén hoiyó hóbor niyóille dé asé. Ar eddáhottu hóbor yián sóiyi no, ar yiánor fothó wagaira AI loiyaré banaiyé, hákikot hóbor endilla no, ar ziyán ói hén hoiyé híyan duniyar international media mazé goto binna lótiyaré lagatar solat asé, mogor ehón niyólodde hóbor mutabek hóbor yián sóiyi no, hákikot ehónor Donald Trumpor boyan mutabek lagatar Middle East or mazé takotoré boçái muúmikká jongoré aró bicí tezor sáñte gorí zaibó hén hoiyó order yián Donald Trumpe diyé hén hoi boro boro news agency ókkolor mazé lekédde ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.